Renungan Harian HKBP Senin tanggal 8 Mei 2020. Mangula songon debata Jahoba. Kerupuk sadarion Yohanes bindu 5 ayat 10 pitu. Alai dialusi Jesus manasida ni nama ngulu do damang rasi rasa nuai au pe mangulu do. Mangula songon debata Jahoba. Adong ma sahalak partiga-tiga namar cerita taringot tu ulaonna namat saya denggan dong dipuka ibana ma ulaonna nai baru mangula do ibana na satolap ni gogona jot-jot do ibana sendiri nama gadi sebarang tiga-tiga nai di ulahon ibana ma aka persentase songon dalan na lahu pamajuhon ulahon partiga-tiga nai umringgas do ibana mangula sian aka anak somang nai hagogoon dohot haringgason ni partiga-tigai paingoton hita tu hata ni debata nagabe terpukta sadarion ima hata ni Tuhan Yesus na mandok na mangula do damang rasi rasa noaeng au pe mangula do toktong do Tuhan debata Jahoba na manopa saluhut na adong di pertibion mangula sahat tu partikianon dibahen di jo debata do asa mangula hita jalaga bijol mana produktif kita di perngoluatta dang di halo mohon debata hita mangolu di bagasan halembaon jala mangolu songon halak si guru bak ulu bitsan dilehon debata dope partikian di hita tapake mai lahu mangulahon akan adenggan di perngoluatta tayingot ma podasian bapak reformator ta ima si Martin Luther namandok. Meskipun Tuhan kita akan datang kedua kalinya besok hari, saya akan tetap bekerja menanam apel hari ini. Manang, tak ingat ma podani Presidenta Joko Widodo namandok kerja, kerja, kerja. Lapatanna saluhut namak haporsiai debata dang boi gabi si gurbak ulu. Didokdo di poda onom bindo ayat onom. Lao maho ale si gurbak ulu marsi ajar tu porhis perhati-hatihon ma aka dalanna asamar bisuk ho terjauh do aka si grubak ulu laho marsi ajar jala perhati-hatihon pangalaho ni porngis na toktong mangula di bagasan hasatiaon laho padirihon bohalna di pertaonan logo ni ari imana laho papunguhon si pangaonona di hamamasa ni gotilon alani mangula mahita bitsan tiur do pe ari mar pogos-pogos mamanang isi na lagus mula ulaon alai anggotangan ni akan napadot parohon hamoraon di poda bindu 10 ayat 4 mangula mahita aina mangula do Jahoba debata rasi rasa noaeng amin sian buku si jahon si ganop ari di HKBP buku pajonok hamoma tu debata